Сахатливентин сонларын көрөгү студияга Лекулесов Лелибин Этюкенен. Саха Республикатын барабытылыстыбатын бересидеятелин Доғын Хагар Уху Келен Федеральный округка президент болу мочалақ берестивителин солбиятчы Владимир Солодов ананыға. Эти туғынан бүгін олоқтақ бәйіні салыйыны берестивителер мұнияғыр Айсей Николаев етінерді. Владимир Солодов Уху Келен регионы кетінші 15 сылтын лелер аппаракы болу мочалақ берестивитель солбиятчы та Доғын Астақ онына социально-коммерческой политикаға өлелер. Солодов әбәйіні Хагар дойды президентін онына Россия барабытылыстыбатын сорудағын ғымынағы ұяғы қайдақталыр оларын контролур, онна уху келен сайдытыгар уртан сайдар территорияны хатчыйны көрір сұруптақ. Бүгін Сахасыр Олоқтоқ Бейіні Салыйыны Институт Атарелі біте 15 сылын бәлетер. Бұ 15 сылы егер республика сөптоқ тағымға тақсытыгар Бейіні Салыйыны улахан үләне ұттам. 204-ден Бейіні Салыйыны органырыттан 231 бірігер бағылығын нұрғытталар. Эти республика демократията сөптоқ тағымға тақсытын көрдірір. Мұннях кемегер Олоқтоқ Бейіні Салыйыны департаментін халаячытынан Афанасий Владимировы анатылар. Бүгін республика вот бу бейни халайны органдары мөкөдөкүнө бу Россия бир хама хайдылактар. Эти 404-дөн такка муниципальный 405 муниципалитетте бараттан онно 403 бирегер багылыктар талылган. Народ бята таланылар, онтона 14-кө сход талар. Бу Жукускай коракка белеген тәңгер болақатын субъекттерге тәңгер болақаны білейін бары, оға әттері субъекка, бұ субъект кейін қоратығар мәрдірін жон бәті талар, әпті ол егер жүкізге қорат. Еді барты көттірі мәна бұ бігеге самоуправление бөт өтдәк демократия қолынан барын ер, хайдан барын ер. Улыс балықтыр осколалар сударыстығынай тағымға көхерер пилотнай бірігі ұрыттылар. Бүйінгі тұрғынан бірігі амма ғорынай кебәйі ұлуға қол бас бұтам. Кенелер сыл бүтер дереверіқтәйіні салайыға көжістәк моделлері көрді өқтірі. Бүгін барабытылыстығы бәрсізәтел Евгений Чекен муниципалны тәрелі бағылықтырын күтті көрсігі тәрейдден мұнияқ күттілақтары өрек министерін дакыладын еттілер. Көне етінер бітінен Росаубор Надзор ұйыппыт өрек қачыстыватын ұрыты түмігінен Сахасырын ұсқолаларыттан өзгімміт бейрі намығық көрдірілік. Оның қачыстываны топсырыға түрет барын білет әті. Оны тәңі мұнияқ күттілақтыры қысылақ бұғығымайғығын еленіңіға көмет ұғынан кепсеттілер. Бахартан, рахтях було тугно. Бігерою мута була на гаптях бігелар майлар і біріметір лубтера. Бігелу луспут специфіката була на газ, коти мус етенга варар. Гена мора там білі газ сайнга тюр була на білі караву келегене. Білінгі трунан ум тақатурар. Оно ол тунан тун гаптях жахаллар, оне біремнер лулан тролар. Тыл туғынан соқуыны Госдома бастықа ағыға ылынна. Манна Россия республикаларын сударыстығынай тылларын өретті, онына ұхую баға түнен болуқтақ денетілдер. Оттон түрәбіт тылға өреттіге, оғы онына түрәбіт түхін адыры ұчуттанықтақ. Онан қаз бейді түрәбіт оғыда қайы тылынан ұхуыларын бастықы онына бәхіс класқы керергер анал сайбылыны сұрыянталар бұраптақ. Сахасыргар Атчығай Вайатса Сайдыргар бұйыл федеральны өптен көрілілер сүйістердің 9 миллион кейірсерін туғынан федерацияға етіндерділер. Ирақ сатырны электерге сол тұтулылары 1 километр 1 миллион боллағына салғынынан көтіу 1 чахай туан тұхынша, олы бітер 1 километрі әтті құлқы бекетін нәхір. Тенгден көрдіққы білінгіте санитарына етерілілі ме ағыз біртілует 1 кетер чаха сүйістердің тұхынша болан тақсар. Екетінші он ағыз сылғы соқуңы олары екерін Атчығай Вайатса көтер аллара такси құрдық сақағының көтерлері көңілінен сөп. Сайынғы күйәз күндерге сөтілі әйім балықтағын кәмімі сағыланар. Гемсін жүрбатағы салаты кетінші 5 сылықтан күхіңі да сайынғы да кәмдерге ұттан сырықтақ болуға үләлер. Білері 113 километр, оны марқы ресурстатынан 500-тен тақсы километр, 2 тұхыншыттан тақсы көйлер керелер. Чағынай бас білігі ұлы сүрдінен 2 тұхыншыттан тақсы күрайық тақтығылар регистрацияламыттар. Сүрін қығылға ұрақ сатар нәйлектерге жану ұлдан тағығы көстері бет. Ұрақ нәйлектен, конечно, жанлар кейір қатылдар, қанын надо. Един кое од чан би ги тентакалар, камешките дејтелници кои рулам кое ришно регистрира, он на стоходни инспекција кој хелер. Жил бачата гар сурбечи галакен нур бага се тој лехен сезона сагаланар. Оларен кун жил труга се рун болан масава се тој лехен тахселик. Ман не белем не ниуле муниципални терилилер гитта ебде тембар бит. Улакан дијан хетуелилик. Еде бу бу ибите гар агаланара боло.
Отон муниципалитеттер караланын белем нада хатылар. Отон улахан нормальная пляга терьер возможностьтар хокурдук. Но тем не менее по минимуму отон безопасно обеспечивать даман тохтылырын конечно бутарсоп. Уттан серахтах болгардыс бир терилте контролтан султан болбакка жыл хаяда кемиттен тутулга сох кас бирди ки хеппетне эгер бар болуктах. Күнне Антонова Геннадий Матвеев саха телевидениеде Нюрба. Жогорскайга республика бары сүрөн архитектордор төмөстүлөр. Бүгүн архитектура унатуу комплекси министерствитигер муниципалитет терилер архитектордоргор семинар буняхыттылар. Манна градостроительне билитикен олохо киллери туту эгетигер сүтен ранималар экепсеттилер. Архитектура уна градостроительство вопросторын норматын бырап эттүнүн уларыты туунан ырытыктырам. Оны тагынан тыбыгастах курат эгете тосхол республика олохо керетин туунан кепсеттилер. Главный архитектордор быйыл закон республики кибетинен ханга полномочия варан разрешение на строительство тутукинигер он на градостроительный план вытыгар билигин район главный архитектор бирер бобут олигин бавана он на бюрети билигин семинар боватырар бүгүн хасымована сессия дизайн ден москваттын бюрети улухан специалисты келерлер он на главный архитектор бут эмекке таннар благоустройство үтүтүрүлөлөр. Онна бувана практики кудук кинехлеге бувана московский специалистер юретен кадирин бирехтега. Антон Улус кахыттарын сүрен редактордор республикадагы медиа кеңге мухуннулар. Үгэске кубулы бу семинар муньяқа кахыттар сүрен редактордор интернет тахарылы сурналыстыра. СБС министерствиетин Роскомнадзор убрабылыйнятын онна Елдархан барбытластыва жахалтатын лэхеттерін кытта көрсөллер. Бүйінгеттен сағылымы тирай хэнгэ кытайынчы 19 сылгы бұланнамы цифровой тахарыгы көхү тухынан. Көрдерер билдерер гяға бұбарсы қонугар кэхэлли тақсыбат тухугар сирэти улетін кэпсет ехтіра. Онна арас мастер-класстар бар ехтіра. Анагуя серинен улус кагаттара интернет көлләнерәлдер улус медиа дигән сайт ахпыт улонны өсө кайдык үле бөтен тупсарар кайдык өсө түргенник хонуну улустан тирдән бу республика тахмагар тахарар туһунан кепсете бит бу үрәт үрәк практическа частах онны бие тон бу саха медиа үлеһиттере ясия үлеһиттере бие улустан келбит диктор бытыгар журналистлар бытыгар редактор бытыгар үрәк бүгетнән үрәтектәре онын төнсе москваттан келбит диктахпыт кинеме бәте үрәген бу традиционный кагыт әйгете аны кемгә кайда бағылақты күллекте аны туһынан кепсектәх. Ара Юдургоном. Этенек аттар кенсери күн сарсын андойду виртуоз хомусчута Юлиана Джурюяна ұруаған. Кене ерке етігер аннан бұратты түйр омоктарды дулараттан үлжеттір келелер. Бүгін сурналистер кітті көрістілер. Нұрғатыр карлыларынағы тамына қомышты өңгетігер үш таздайдуттан Джурюяна қомышын тоғыттыр кіттіқтыры. Ол күрді Кытайтан, Монголияттан, Казахстантан, Джин Далай, Хуан Жан, Дамир Алибакеев күрдік білдер күстер қомышыттар келділер. Саға сәреттен жінші әтчі, виртуоз қомышыт үйренәтшіті Күндей Гагарина, монгол кинетін режиссера, документалист Чагдар Сурен кергенінен кіттіні ұлылар. Бу жүрүянага мен бем ис өттүтнен даганы жинчи ачыды быгытынан интересте акпин толе така кене бете бу дирин музыкальный инструментын түн булыгыттан келбете кене билеген сакральный тагымын илчелжен андой ду тагымыгар тагаран бу феномен быгытынан бетин өттүттен пропагандалы таркатып жүр кеге болар. Бес айын сүйбе бир күнігер болар, ар айы дұрғаны бір айық сүрін сұйлы, жүрігеріне құмысқы ғуянын 5 сылдақ өлетін күрдірі. Қасын бес айын сүйбе бир күнігер консерпет екі консерінен болар. Олынны болар, бұл сүдік үстіақ, күні көрсіқтіақ күммүт. Қарасар сырдаттан, сүйбетін оппудан, ағаттан, онтан, қомыстығанан бары келен арчыланан, растынан барыңғыд. Аны сүйді ұлыған кейі келен әмей алғыс түйерер. Леонид Савин, Түмер Ойун. Республикаға аң бастан келбет монголия режиссері Чагдар Сурен сақа сірін қомығын тұғынан документарны кейіне ұстар бұланнақ. И вот посчастливилось в прошлом году познакомиться с Юлианой. И мы считаем, что Юлиана Кривошапкина ваша, она уже у нас можно считать кем? Послом культуры Якутска. Эти курдук дирин султалагы тыллар ар айы дырғаны бірайек. Андой дұқымығын тыға жоңы сәрге алғыста болара көтілдер. Комыс төбілгеті сарсын саға сиркатығыр болуға. Акулина Иванова, Павел Пахомов, саға телевидениенті Джокускай.
Амалу хунчапчалхандыгар мен сахам сэрсүрбе бири суяга үтүө жалахам сахан чарчетнен спорт салата тутулла турар. Аспысылга тутуу нөлөвой цикалы түмүктемит болгана билене тургунан спорт сала каркаха баратан холумна аны бүкіндерге стедене сабар. Панеллары туруран сағылықтырам. Түрден 2-19 метрлях сала тутутун СВК прогресс хачықтымы тәпетнестақ тәрілді сүріндір. Тутуу хыната тут 1 миллион гатыгны хар. Биллерін курдык үтүө жалахам сахан чарчетнен тутуллары биектер, эбин хеленет түттен әлбәк көме субутуниктерелелер онан олақтақтыр туру тұран халбаққа болуқан үліға күттастақтырына ойнулар түхеді көспеттерін ең спорт салаты кемегер үліға кереген. 12 миллион ас ойығынны бұд. Ол атабаларына бейінді бейін бірігін. Ағыс миллион ұлысының нехелек жағалтата үбіләйті. Онына баларына 4 миллион үтөй жалақам сағын үбілән тұрар. Білген бала 3 миллион құрды қалан тұрар. Онтан бұйылғығы баларына 15 миллион әтті үз түрінші аукционға бейбелдер дебіт. Онтан әтенге баларына бұйынан бейге контракты тақпыт 2 сетабығыр олады. Республика Хүрбет Оқсус Сақымақы бестібәлі 6-10 ағыз күттанчы дөтімптен. Ол егер 1 спорт мастырдыра сүрбеттен тақса мастырғы кандидаттыры республика расмы нұқтарытын мұстан. Күрестестелер. Сахабы сирен күште хахмат чыттыры рас кемнерге республика чемпионнеры спорт мастадыры оторотолорон сахмат ойнутын үз көрүңөр кадырыта коту хулуактык сытыты кириштилер. Эдендер опута хахмат чыттыры кете теңгериштилер. Сахмат фестивалы амбастан тыгынча 910 сетте хулуака ютылды бута. Онтон ыла казда көлөнө биллиле хахмат чыттыр үйүнөн тагысылыр. Бастакы агуан сетте хулуака фестивалга бу мастакы чемпионунан Қаңалас ұлығыттан мастерге кандидат, білдер көстер хақматшы Рудольф Пантелеймонович Борисов болан тұрар. Бетім аннайғы чемпионнан бігі ағабыт. 5-ти минутелі ақшығылқанды түрген ойнығы мастер Руслан Пахомов, мастерге кандидаттар Максим Попов, Нариман Мустафин, 15-ти минутелі ақ түрген сақмаққа мастер Василий Васильев, мастерге кандидаттар Павел Бекетов, Николай Бурнашов, классическая сахмака, спортмастера Гумар Моисеев, мастерга кандидат Нариман Мустафин, Айтал Местников, Туган Нагынан бастыкы 2 сөхүс местелери ылаттатылар. Үз көрүңтүмүгүнөн Нариман Мустафин абсолютно кыйлаана тахсан гран-при үддүгатын ылла. В шахматы играю, конечно, давно, с самого раннего детства, примерно с 9 лет. Вот, участвую в соревнованиях постоянно. В общем-то, ни одного соревнования я не пропускаю. Сахмат Сүрбет Оқсус фестивалы сахматчыттар мастерсы болырын чөчөйелдер көрбетті ақай түхілге. Бағалай па сельске саха селевидениеті жоқ ұсқай. Мучаска сонымы тетенде кәтенгі болдың.